Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kessú obuz maincóre buz diyum, beci lub goré de ítarare, lub goillé keén de, yiánor foriso diyum. Yar baade ekzonor loi ekzone ador muhábbot báñgi feli, añár sóonor bát háiyore tuñí añáre zodi gañtot dito sóor óile, yiánor kessú mani mesal loiyore kessú hotábattá hoiyum. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. E video gán foribar fúañti fúañti fottí ekzone share goriba ar buzíbolla. Cúru óite akér foijjonto fúniba, añár ekkán request. Tóile aziya tarík óiye de, óito fare 1 tarík óibo, noóile 30 tarík óibo, endilla ariya hotá buzí faijjó né? Tóile yar baade añára onora kiyá rakíyum, ze honó ekkán hotá aziya ancto macór cúrut kiyólla hoóir, laásottún hódi eddóilla hoiyí, yá eddóilla kiyá hoóir, yiánoré añárattún gom gorí báfa foribó. Siyasot, political zedún asé, edún beggúnoré añárattú ekka ekka cíka foribó, buza foribó. Ek lombor maáitu onoráttu sual goijjó, Allar Kuran Córif hódiba fobitro óina de faáre no gosé de endilla uggúa Kuran Allar banaiya, Kuran Córif Allah nazil goijjé de. Tóile endilla Kuran dóriyoré tuñí añár bái, añí tuáñr bái. Añí ziyót mori, yían tuñí moriba, tuñí ziyót moro, yían añí moriyum. Añár maa, baf, bái, boin, istú kuçum, añár bou, fuain, beggúnoré kurbani diyóre, tuñí loi añí loi ziyán niki hámdordi goijjí, Kuranor hát rakíyoré. Yián ki beci óibo né naki maa, baf, bái, boin beci óibo? Añí onoráttu ekkán añí no zani de yián sual gorí de. Yián comment ot onora zanaiba. Aindar mazé yián cíki faribá. Tóile aziya e Kuran Allah nazil goijjé de tolla, Kuranore dhoraiyóre no fissá ek kodom no di mumikká zat así. Allaye mumikká sabit kodom rakíbo yó ar táikkum. Nizor hotá hoidde. Tóile nizor hotá hoiyóre arekzonore buzá foribó, arek uggúa báiyore buzá foribó. Zok, eddur yián onora nisottú yián zanaiba. Yar baade añí onora Rohingya koumottú ar alem ulama ókkolottú Kuran hádis buzó de endilla maincóttun ar siyasot ekkán báfa sinta gorí ar knowledge bec kom gorí fare de endilla manúic beggúnottún añí ekkán onorar hañsé request gorí di. Eçé dóro uggúa ekkán zaga ma ham gorá foré, ham gorá foredde yíanor mazé undilla zai, uggúa moidani group, uggúa moidan saladde group. Fura duniyair mazé, fura duniyair mazé asé de endilla Rohingya zati bái endi moidan sala, moidan, Arkanor moidan saladde ítara beci, beci dhoóñr óibo né naki moidan saladde ítara dhoóñr óibo? Añí onoráttu sual goijjum. Onoráttu zat zattú zendilla niki knowledge asé, yián nizottú zanaiba. Añár knowledge ot ziyán asé, yián añí onoráre muk zubani diyum. Hotá buzí faijjó né? Ek lomborot foribó ze tará niki moidan salar. Moidanor mazé asé de ítarattún honó hamudda noóin. Ítarattún ki hoiyé de? Honó hamudda noó. Yián moidan zodi saloiyaye salai nodile, uitará ki loiyóre salaibo? Meçi hái, gasór gerene beha laçi loiyóre, gas loiyóre moidan salai faribó, beggún dola dola mori nozaiboi. Dola dola mori zaibói. Toi endilla dola dola mori gelói, moidan saloiyaye zodi, moidan salai dile, uitará salaite zodi mozbut átiyar faile, mozbut hána faile, mozbut tará zorurot fura gorí faille, mane ki uitaráttu ar ham goitté honó ekkán báfa foribó né? Etolla añí hoiyúm, ek lomboror mazé zetará niki suloró duniyair mazé Rohingya koumor mujahed Arkanor zominor mazé asé dé híro ókkol. E moidan zetará salar, ítara lombor wanor mazé híro ítara. Allah nozito, nozito ko, nozito ko, duniyair uore giyó. Ar naingari to, siyasot to, báfa sinta to. Onora báfa sinta goró. Éçe bútore añí átiyar loi faijjí bóli, añáttu átiyar asé bóli, añáre salar de, añárar moidan salar de, endilla maincóre añí honó dóra hotá hoi faijjum né? Eé? Añí ekkán hotá hoiyúm, honó kiyá guccá noóiba, honó kiyá guccá noóiba. Arkanor zobinor mujahed, añí itaráre bicí sódda gorí, bicí sílut gorí, bicí ador muhábbot, tarár théngor tolla tulóti fúñi fúñiyóre añí matá foijjonto uçí faijjum. Tarálla zodi añáttu zodi 50 lák tikká fulor mala diya forer hoileyó, añí di fariyum, añáttu dito mone hoibó dim. Hotá buzí faijjó né? Arkanor zobinor mazé zedún niki mujahed asé, edún beggúnoré añáttu endilla ador muhábbot lage. Éçe bútore ek lomboror mazé añára Rohingya koume aziya añára fiça háite ho bosór? Bout deri óite, ikká gile lamba ói zaibo bidiyo, añí ikká no zaiyum. Añára Rohingya koumoré ek lombor mara, mora, jihátor siyasot, jihátor plan, yó hone cíkaiye? Abu Ammar Jununi Hafizullah. Arkanor zobinor híro hoileyó sói, Arkanor zobinor bak hoileyó sói, Rohingya koumor lidar hoileyó sói. Añí yiánor mazé 100% añí yiánor mazé rait goijjí. Yállam tar, añárar Arkanor murubbi hísafe, Arkanor híro hísafe boyos loiyóre, ar íbattú thaim nái de yiánor ham goríbar, moidanor mazé ham goríbar thaim nái de yiánor mazé Moulana Mustak sáb. Sailé íbare añárattún ek kuttulóti suma diya foribó. Suma di di, bisón loi bisi bisi, en goríyóre góror mazé raká foribó. Arkanor mazé alem ulama hoilé íin na. Sóiyi hókkani robbani, hók sine de, elóm sine de, elómoré sóiyi zaga mazé hásil gorí de. Íin. Yar baade zaiyóre, ítara dunúwa to Bangladecór mazé óito fare dabai óite giyé, óito fare honó ekkán loi giyé, óito fare honikka plan goijjé. Tóile endilla loi ítara Bangladecór mazé asé, osubida nái. Allar hukum zedin ó, edin ítara duniyai dekíbo. Baáre neeli faribó. Yián mazé ferecani nái, honikkattú ham goríbar zorurot nái, zorurot nái. Háyat tákile maroya nái. Ek lomboror mazé, ó imandar musolman ókkol, holokor mazé zodi beimani zodi ek zorabot zodi golile, dóngco ói zaibagói. Ek zorabot zodi beimani zodi dilor mazé anile, dóngco ói zaibagói. Allar kosom hoidde dóngco ói zaibagói. Añí yiánoré challenge di roi. Toi óito fare honikka plan goríyóre taráre endilla gorí gozob goijjé, osubida nái. Ítarar tún rizik duk faibar, zetodin niki hókumot salarot, etodin baade ítara neeli aibó. Honikkattú gorá no foribó. Allah ezzone goille óibo. Tóu, tóile yar baade zaiyóre añí ehón Arkanor bútore híro, badcá, taigar aró duwá asé. Añárar Cek Burhán sáb, ar añárar ustaz Háled sáb, éçe bútore tará duni zonoré ehón íba zai, íba oçé bútore, itará duni zon oçé bútore óiyoré, aññí itará duni zonoré añárar Ruáingga koume itaráre nizor bafottúnare, ar nizor báiyottúnare, nizor ustazottúnare endilla gorí muhábbot gorí nizor koumolla ham gorédde tolla. Beci cúkuriya gorí. Age Allar cúkur, yar baade tarár cúkuriya. Ar onorár dilor bútore zodi aññí hoiyí de endilla, foila cúrut hoiyí de, añára onorá honókiye mara de mora nozaintám, laráir siyasot yían añára nozaintám. Añáráre ze amire cíkaiye, ze amire cíkaiye, ze amiror etat mana forer, e amiror etat nomani, e amiror loiyóre uldha-cúldha goríyore, e amirolla zodi ek zorabot zodi añára zodi beimani gorídde zodi óile, Allar kosóm hoóidde dóngco ói zaibói. Allar kosóm hái hoóidde dóngco ói zaiyum goi. Aññí uddecco, aññí dóngcore, Allar dóngcore aññí dhorai. Bondaye dóngco goré dé, yíanor mazé aññí nodhorai. Allaye ziyán niki dóngco goré, yíanor mazé aññí dhorai dé tolla. Añáre Allaye ek kodom uddúa, ek zorabor uddúa fissá nonizók, muúmikká loi zagói. Aññí yíanor mazé así. Yíanor mazé óile mori zaiyum goi, noóile zinda tákiyum. Toi yíanolla bóli hoóidde, mor murubbi ókkol, onorá moidanot asó, moidanor baccá, moidanor baccár uottún baccá ówa foribó dé, baccá mana foribó dé onoráttún, ziín niki baáre onorár zorurotoré fura gorér, onorár dukkór cúkkor hóbororé lor, onorálla meénot gorér, taráre onoráttun hár ek thaimor mazé fottí ek din ekbar ekbar salam gorá foribó. Cáyed íba Amir sáb ók, cáyed íba Moulana Mustak sáb ók, cáyed íba Cek Burhán ók, cáyed íba Ustad Háled ók. Baáre ziíne niki ham gorér, íinoré ek dine ekbar ekbar salam gorá foribó. Kiyá ná bóle? Fura zorurotoré Allaye taráre toufik diyé, taráre dhemak diyé, taráre siyasot diyé, taráre bol diyé, taráre hol diyé, íin loiyóre, íinoré bebohár goríyoré fura moidanor ham gorédde, baáre tákiyoré moidan saladde, ze tará niki baáre asé, aijja Saudi Arob no, Malaysia no, Dubai no, Australia no, Canada no, America no, fottí ek zagat baáre ziíne niki moidanolla ham goré, moidanolla ham goré, íin onoráttun beci dhoóñr bóli buzá foribó. Ya íinoré tuáñra e hátgana añára ziín niki fúnir, íinoré añára, onorár fundor tolor façor nam to notharar. Onorá dóngco no óiba. Ar añára Rohingya koumottú acá ziyán asé, yían asé né? Eé? Asé né? Eé? Asé né? Tuáñra mukót hoór diyóre bidiyó lamó de. Aññí mukót hoór de bidiyó lamái de no. Aró tuáñra ziín niki hoó, tuáñra doñr noiddo baáror gunoré, baáror gune zodi onorá zorurotoré fura goré, fura no goillé, honó hálotor mazé onorá ham gorí no faribá. Meçi hái goríba, ki hái goríba? Háfes Ataullar thiañ, miliyan miliyan thiañ hóros gorí féli baade, dóngco gorí féli baade, uddúa koumor thiañ, Rohingya koumor thiañ, ódode zorurot mazé, zorurot fura goríbolla lage. Eén no ni? Moidan hoó de yían cáigor. Moidan nam diyé no ni? Yían cáigor. Eçé zedún diba dógoi, tháin no faiba. Fura Rohingya koume miliyan miliyan thiañ dedde. Etolla Arkanor zobinor moidan, Arkanor zobinor cágor, eéngorí bandi faijjé de. Hotá buzí faijjó né bái, eé? Onorá honó añára baáre ham gorítte, añáráre solam goittá hoiyé de no. Allar kosom, añáráre salam gorá no foribó. Baáre ziíne niki moidan salar, iínoré onoráttun salam gorá foribó, endilla hoiyé de. Kiyá? Onorá insán, onorá buzíle honó añáráttu hoó no forer. Gourob no rakítá, gourob no rakítá. Gourob hoó de yián boro zinis. Allah dóngco gorí féle shortcut or mazé. Gourob goillé. Aññí tuáñlla bóli darbar, tuñí zodi das siriyóre dhas gorí zodi suar maró de zodi óile, hobordar, aññí acá goijjóm, añára Rohingya koumor mujahed ókkolore, Arkan Rohingya Salvation Army ókkolore, beggúnore Allah hefazot gorouk, ar beggúnore ettefak, ettehad, ítarar bútor óibolla Allah toufik douk. Onoráre arekkán hotá hoiyúm. Agottún Arkan Rohingya Salvation Armyr bútore baáre ham gorouk, bútore ham gorouk, mane siyasot gorouk, political gorouk, onorá beggúne, beggúnore agottú ek nozore, adoror nozore, ek hotárore, ek sóllukorore ettefak agottú onorá ó. Onorá, añára onorá zodi ettefak ói no faille, añára loiyóre areggúa manúic ettefak óito no saibó. Ar Rohingya koumor bútor ettefak yián Allaye tulí loi giyói. Onorá yó no óiba, Arkan Rohingya Salvation Armyr bútore ham gorédde bútore baáre ikká, ikká, ikká ham gorédde héçe bútore yó onorá ettefak no tákiba, aññí hoói fari, aññí hoói fari, kiyólla, aññí mesal di, añáttu foicá fari nái. Añár fúañijja aijja, añár bái, bondú bandób ókkol moidanolla ham gorédde íinore. ARSA de tolla, aññí yó ARSA de tolla, uitaré ARSA de tolla, ARSAr bútoror hotá hoóidde. Añárar bútore to ettefak nái. Añáttu foicá nái, aññí honó hazot nái. Zattú niki foicá fori asé, zattú niki garí gúra asé, óine, tálla sarí mikká ham. Hotá buzí faijjó né? Etolla hoóidde, añárar bútore ettefak nái. Rohingya koumor bútore ettefak nái, ettefak yián Allah tulí félaiye. Sakkoijja, sakkoijja mela, hala kutta hara hala. Endilla ói giyói, tóile Allaye zodi añárar Rohingya koumor bútore ettefak aní diyé de zodi óile, Arkan Rohingya Salvation Armyr bútore ettefak aibó, ar fura, aró edún tonzim ókkol asé hoódde, edún party ókkol asé hoódde, iínor bútore yó Allaye hoódde ettefak yián aní diyé. Ar noóile ettefak uitará, itarar bútore ek zora bórottú ettefak nái de tolla, aziya etok bosór ítarattú foror háisot, foror duarot endilla táa foijjé de. Nizor decór mazé ham gorí no fare de. Te tolla hoóidde, mor báiyain, acá goríyum fottí ekzone añár video yián saiyóre añáre nizottú kessú no zaní de yián onorá zanai diba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yián Allah beca beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.